Бу көстөр 110 киловольт күүрүүлээх уот ситимэ Миирнэйгэ диэри биир көнөнөн түһэ турар. Бүлүү бөлөх улуустара уотунан хааччыйар сүрүн тардыы буолар. Улуус сиригэр-уотугар Түүкээнтэн Чыбыыда үрэххэ диэри 457 баҕана ааҕыллар. 11 метр үрдүктээх аапы быһыылаах баҕананы быйыл биэһи уларытыахтара. Барыта быйыл бу 110-даахха биһиги биэс АПА барааска диэн маннык улахан опоралары уларытабыт уонна онтон ааһан биһиэхэ хүрбэттэн тахса хүрбэ үс курдук ПА барааска диэн опоралары уларытабыт. Олору барытын бу сылдьар биригээдэ ылан барытын ремоннаан оҥорон иһэр уонна 35-тээххэ эмиэ биир итинник гынан ча барыта уопсайынан маннык улахан баҕаналары биһиги бүһонтон тахсан оҥоробут. Саҥа тирэхтэри оҥорорго аналлаах мастары Ленскэйтэн тиэйэн аҕалаллар. Бастаан саҥа баҕананы туруохтаах миэстэтигэр таҥан бэлэмнээн баран, эргэни көтүрэн, хомуйан, саҥанан солбуйан биэрэллэр. 1980 сыллаахха турбут турбут баҕана. Билигин була кини кыҥнайан, эмэҕирэн уларыйар кэмэ кэлэн бу быйыл былааҥҥа киирэн уларыйа сылдьар. Сложный баҕана биһиэхэ. Кини элбэх бириэмэни ирдиир. Аан бастаан көтүрэбит, булларабыт, хаҥаны туруорабыт, проводтарын тардабыт. Киэһэ аҕыска дылы успейдиэхпит диэн. Билигин улууска биэс биригээдэ тэриллэн учаастактарынан арахсан үлэлии сылдьаллар. Эрдэ атахтарынан кэрийэн уларыйарга кэмэ кэлбит бүө уонча баҕананы аахпыттара. Сааскы хапытаалынай өрөмүөн муус устар түөрт күнүгэр диэри салҕанан барыаҕа. Василина Федотова, Дмитрий Абрахов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.